олохтоох Нерюнгригэ кэлэн Вызов Южной Якутии диэн түһүлгэҕэ 13 киһиттэн абсолютнай чөмпүйүөнүн аатыллан барбыта. Үүппүтүн сыллаахха Мэҥэ Хаҥаласка Роман Цыпандин бирииһэ кэлэн 75 киилэҕэ уһатта киһиттэн үһүстээн баран 16 киһиттэн абсолютнай чөмпүйүөн үрдүк аатыллан убаһаннан наҕарааламмыта. Айдыс Монгуш Кыһыл муннук. Кини утары Чурапчы чулуута 24 сылга 75 килэҕэ диэри республика абсолютнайга иккис миэстэлээх, 25 сылга хомун тустууга республика атаарыска бирииһигэр үһүс миэстэлээх Петр Кистофонтов. Со счетом 2-0 ведет Айдыс Могуш. Три минуты осталось. И вытолкнут за ковер. Три балла получает. На ковре Б победу одержал Айдыс Монгош, Тыва.